Аматааҕы ГИМС ГИБДД сотрудниктара бу күннэргэ өрүскэ рейдэлэри ыыталлар. Амма Уус Маайа хайысхатынан транспорт сырыытын хонтуруоллууллар. Билигин муус халыҥа быһа холоон 12-25 сантиметрга тэҥнэһэр, онон дьон-сэргэ мууска сэрэхтээх буоларын өйдөтөр, сэрэтэр үлэни күүһүрдэллэр. Оттон өрүскэ хайыы-үйэ массыына суола бэлиэтэммит, ГИБДД үлэһиттэрэ ыстараап уонна административнай эппиэтинэскэ тардыллыахтарын сөбүн туһунан суоппардарга эрэтэллэр. Бу күннэргэ суол үлэһиттэрэ өрүскэ хаар ыраастаан, мууһу халыҥатан, бөҕөргөтөн биэриэхтэрэ. Муус халыҥын кээмэйдээн көрдүбүт. Аны була бу туох халдьаайы икки өттүгэр мууһун халыҥа 20 сантиметр, өрүс ортотунан 12 сантиметр, анараа куула икки биэрэккэ 25 сантиметр буолла. Муус туга структурата атын-атын. Бу өрүс туоратын тухары. Онон буоллаҕына туох биир сиринэн уйуо, сорох сиринэн уйуо халлаан сылыйан биэриэ. Онон буоллаҕына кутталлаах. Опардарга туһаайан тиэммитэ дьон таһаар кэлэр барар булахытына биир дьон олоҕо эһииннигитигэр ол иһин буллааны суол быраабылатын тутуһан официально суол арылыннааны бидде айаннаан диэн ыҥырыам этэ.